Lähelmänu. Aika pautasuttaminen. Esimene koht, Tamir Sokolev, Pärnu Taekwondo klubi. Okei. Kolmas koht, Pärnu Surin. Ei otta, Jaroslav Liiga, teine koht. Julian Lopino ja esimene koht Tamir Sokolev. Kolmas koht Jaroslav Liiga.
kuni 7 tulli. Kolmas koht, Kadista. Tulin. Teine koht, Nikita Armitse. Esimene koht, Taanel Nugen. Kuen. Esimene koht, Taanel Nugen. Kuni 17 aastat, kolmas koht German Nõmme mees, teine koht Tennis Namasko ja esimene koht Nikolai Kudelja. Kolmas koht German Nõmme mees, teine koht Tennis Namasko ja esimene koht Nikolai Kudelja. Naised vanuses 14-17, teine koht Anastasia Poiko, esimene koht Inga Palu. Teine koht Anastasia Poiko, esimene koht Inga Palu. Naised vanuses 14-17, kolmas koht Aleksandra Andreejeva, teine koht Jelena Sadorina ja esimene koht Tajana Pupenko. Kordan. Kolmas koht Aleksandra Andreejeva, teine koht Jelena Sadorina, esimene koht Tajana Pupenko.